Penap pen keme nangkelutlo. Itum ta ke-e try tame. Lo yo iPhone camera penang ma. Sen arong nang. Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel, Longkri Official. Lasi neli video kevang he cherding ik piklo don atum, lasi neli video keselamji an ta hedi chiteng nethu lap mate klemthu thekthe det anlo jo. Lasi pini ke important ave sitame neli barhi along kam keklem hedi, amatsi neli video selam meme ke ave sitame neli asap chiba interest si pulo, lasi vlogs lo sita vangve cherding tan mate di, lasi pini ke vlogs vang pulo lasi. To jo kedo ta cheparam pi ingni tanan pin jo, lasi vlogs vangve pin mate di, lasi chiba interest. To tangte don atum langme langno ta nanglangdun ik tha dei don atum ho. Jo alam mange neli bari jo pais oi klak to dap pen lo. Lapu arang lo, anke hu lake pai aso lo, lata pai aso lo. Lahai bi atum side lo bari, lapu. Alai len pai angkai pu pulo don atum. Aram mange lapu iphar abangke neli pai aso kepangchim abangke tangpo. Lapu nat dolang anta. Lapu abangke non asap pen lo, anke lapu patangpo. Hapu nat klem dampo dei. Tangte to lapu le nanglangdun bom don atum. Skip ri non dei anta, nanglangdun pame non. Lapen bari along kopi pisi do ma neli bari along nangpaklangpo dei don atum. Mane nutbak ke pai aso phlak thekthe pu abang ta doji ma, pangchim thekthe pu abang ta doji ma don atum. Nutbak ke do tahai di. La kethekthe det atum he. Ta chokji charli lote hedi jo. Neli lahenlo pini. Ingkai kelo ta pini ke kangkai. Pini ke klemklelo. Pini la pangchim chot. Bi dai ral si kekok chainong ason kokrai ala hike. Non abangke bari pi pisi do ma, bari kopi pisi do ma bari along neli paklangkle, non aphrangsi ke lichu, lisu, lisu abang bo. La lang namang dei, lisu pan thot he do ne dung hetlo. Ala ke kelelo. Lisu arong. Athe dopiklo jo, cholong dap aphrang po don atum. Ingdai pik lang jo. Abari le kangra. Ingdai hek pen cholongpo lake. Chobom cholik bom pe he. Don atum Thero style. Athe mepik pik jo. O jo kehingno lo latum. Cholong dap non nap pen keme nangkelutlo. Anke me chiklo last week along cholong lok tahai. Di, lisu ke. Chinine detlo he. Mo cholong te nangpaklangpo dei don atum. Athe langtha. Ke lichu ke theklonglo don atum, anke non ke nok. Nok kopi nok abang ne, nok banjari bon anta. Kali nok thubong, nok thubong mai bon. Lake jo. Kopi nok abang ne sitame mo nanglitum comment section along paklang he, sitame neli kachini ateng te nok thubong. Akelok pinak mati di don atum, si nok thubong ma pusi matha. Ke la abangke jitoka. Komat ma lo jitoka ning hang ke. Comments along nangpinon dei. Mama ma jitoka nangvanpipo aning kedok nai nai atum. Non abangke pilo phengnu ma kelangji, mate grape athe ma, arong athe ma, mate aphrang nelitum kopilo, chanong hi pen hedi gas ke la abang tong nangpaklang ni ma. Le nangpaklangpo dei don atum. Atum nai kelelo aphrang lapu kitchen, kitchen aroom lo lapu pensi kevan lo. Non ke kosonlo kehingno le aphrang aphrang. Non ne en elo hai. Dak ke pine po, hadak pensi pas. Chanong hi thappo, lahai pensi tu pen padampo. Nanglitum ta chinipo chanong hi pen kosonsi gas ke-en ma pu ya he. Lake nanglitum ta, nanglitum si chini ongpo la. Non nangkini aphrang kabanai pon mati di lake. Ni nangpaklang ke chalo. Na. Ke lapu abangke hen. Hen ke. Hen lo don atum jo. Pu abang hidi don cholong langroi. Langroi langjeng don te asap o kelang kedo ning samchet titi. Ako lapen nanglitum aphan isi alam important o. Nanglitum chainong aphan hedi sangpher punon, sangpher kipi hedi. Chainong aphan pipedet si akimi don atum, nelitum ta pulo chainong aphan sangkher kipi amat jo thom ni thom achainong abang apok kekang thur un-e dam un-e pu pangthai dak do dak. Lason lasi nanglitum ke sangkher abang ke chainong aphan pipedet si akimi don atum. To tangte video le chengpon thu nang. Non abang ke grape arong athe dei. Lake don atum grape arong athe lo lake. Theklong ma? Theklongle lang dei. Ke athe. Chichar-o-det lo yo iPhone camera pinang ma. Butung hini. Apon anta do yo. Nanglitum ta ke-e try tame. Grape athe mate arong. Lake. Lake arong lo. Dak pen arong jirpon lo. Jirpon jirpon lahai ke. Arvo lo don atum. Grape arvo. Nanglitum theklong, theklongsi ongpo nanglitum ta lake athe. Grape athe. Athe do. Men melang anta. Chuneng ta pathe lo, peneng ta pathe lo. Ja, thengpi alongsi kepaje. Lake. Lake. Grape athe abutung lo don atum. Lata lo, lata lo. Dovik. Ako lapu ta lo. Chomesen don atum grape ke nanglitum ta cholonglo mati dei lasi. Emethang lake local lo, emethang hem along kacho-e hedi. Nanglitum ta enon. Kosonji ma try non. Lasi ke-e abang try non lote. Kereng kereng re abang ke lake bhai golo sitame elo pon ke hedi. Athe do te cholongpo. Ha labang narikol. Lapen hedi don atum grape arong ta lang-etlo. Anke non abang ke perfume arong, perfume mane scent. Itum ke kopi ta along ta itum ke pune sitame scent pusi neli chinidamlo. Lasi scent arong nanglitum theklonglo ma theklongle lang. Theklongsi ong anuttin ta tiki along tin mane katiki atum do-o sitame neli thekdam along kom-o lang hedi. Ilong Khutkhuti thekdam longlo, ili lapu Dolom Raha lapu Langsun, Kaipho Langso Langsun kedam na hedi halapu na thekdam long. Lapen anke non abang ke hem along do, mane irong vet do, lasi neli nangpaklangpo dei, nanglitum theklongpo bo. Lake perfume mate scent arong, irong vet anta dak ke kedo, mane ini sample bo aphan hedi don atum. Lake. Non abang ke ajat ta avelo don atum anke. Kam keklem cholo non abang ke. Don atum. Ke ong ke he. Ja ho. Ja ho aso bi vik lang ho. Kala. Oh, ko abang tharve ang sa ni chiso dedal ja. Oi ko. Klot kle ko de. Kalang loi ho.